Oke guys, selamat siang, salam otomotif. Kembali lagi dengan saya Brian di channel SM Brilliant. Kali ini ada Toyota Avanza 2013 1300 cc dengan keluhan bunyi pada bagian depan spuli. Jadi di sini saya akan mendiagnosa kerusakannya terdapat di bagian mana. Oke, nanti kita akan hidupkan mesinnya dulu. Kita akan dengar bunyinya di bagian mana. Ya, ini sudah terdengar bunyi mesinnya. Kayaknya bunyinya di bagian alternator. Nanti saya akan coba untuk melepas soket alternator. Jadi di sini kalau kita injek pedal gas, dia mengaum, kira seperti bunyinya seperti orang menangis ya. Teman-teman bisa dengar. Di sini saya akan mencoba untuk melepas soket alternatornya. Jadi kalau misalnya bunyinya hilang setelah dilepas soketnya, berarti permasalahannya di bagian alternator. Oke guys, jadi permasalahannya di alternator. Nanti kita akan buka dan akan bawa ke tukang servis alternator. Mohon maaf untuk teman-teman sekalian, saya tidak bisa memvideokan cara membongkarnya. Saya di sini cuman mau kasih tahu ke teman-teman yang punya kendaraan Toyota Avanza, kalau bunyi atau berdengung seperti begitu, coba teman-teman mengecek dengan cara seperti yang saya pakai tadi. Oke, teman-teman jangan lupa like, komen, dan subscribe channel ini agar channel ini bisa menginformasikan tentang dunia otomotif yang lebih jauh lagi. Oke, terima kasih. Salam otomotif.